Hola, soy Diana Bordón de Fácil Yoga Plan y como siempre vengo a hablarte de cómo cuidarnos la cara, ya sea para tonificar los músculos, ya sea para relajarlo, ya sea para trabajar sobre la piel, sobre las arruguitas o la circulación de la sangre. Y como últimamente me preguntan mucho por cómo relajar la zona de la mandíbula, ¿vale? El macetero, vamos a hacer unos masajes muy sencillos, manuales. Ya he hecho otros con guasa, que seguramente los tendré por ahí por las redes, pero ahora vamos a hacerlo con las manos. Si no tienes guasa, pues lo puedes hacer también manual, que te va a ayudar antes de dormir a relajarte la mandíbula. Así que muy atenta porque seguro que te va a gustar y te va a venir genial para por la noche hacerlo y relajarte y tener la mandíbula más relajada y que no te den dolor de cabeza ni de boca y esas cositas. Bueno, es muy sencillo, solo tengo que, como si tuviéramos pincitas, ¿ves? Tengo que ir como amasando. A ver si lo pueden ver por aquí debajo, ¿ven? Así es como amaso. Voy como amasando esta zona con mucho cuidadito, ¿vale? Algunas sí lo tienen muy duro, tendrán un poquito incluso de dolor, pero háganlo suave. Ahora me voy por todo el mentón, empiezo por la barbilla y ven, todo el mentón estoy pellizcando desde abajo, voy cogiendo así como una pincita para relajar. Perfecto. Ahora subo lo mismo, como si estuviera agarrándolo por aquí y relajo aquí debajo. Voy a tocar este punto, voy a quedar aquí respirando por la nariz, soltando por la nariz, y ahora por debajo de la mandíbula voy alisando el peito corto así, relajando. Y lo mismo ahora, ven, no estoy pegada al pómulo arriba, estoy más bien aquí debajo, ¿ves? Aquí en esta zona, y voy alisando por aquí y relajando. Bueno, si además tienes WhatsApp, hay algún vídeo que otro por internet que he hecho de cómo utilizar el WhatsApp para relajar la mandíbula. Con estos dos ejercicios ya verás que te vas a acostar con una mandíbula mucho más relajada, y si lo vas haciendo de manera habitual vas a conseguir que se tense menos. Espero que te haya gustado, dale like, campanilla, mándaselo a tus amigas si ves que alguna tiene mucha tensión para que se relaje. Y nada, como siempre les mando un besito y espero verles muy pronto. Chao, chao.